Bike San Martino Colle con il numero 1 Filippo, 8 Luca Salamon, 9 Davide Cais, 10.